somcawi menatong ka jorawonukum thamok yaki ulwa hulei makabanu chini thina ni bagre chno jorawayaki mashelai chini bersabeti roti birmani mazra chno manjana nadiba hamani kapani khora hagnangri bersagami birmani khorana Jawai kunju kajomai hamani kapa nadi ba hamani kapani khoran haino hai joto nanik pulmung ya faro tai chini bubagrano haino anik pulmung ya faro